rungni pohor pinrani kok fia aro monakjak barjaya chaknai gurui Rwngnokno raida ruksagyani kok kasaka teliamura bukhastini kakrasara eba khagrai tuisa amjaini Hazrapara senior basic Rwngnokno frungnai gurui rungsrungnai rok haino berai tongbayo tei chamung hinke mai kumun bai toktei kuthung shibino chari jakmani kok kasaka 2005 BCO hachak amsayo cherai khodai rok sithung nokthong hinai rungni shebrinani bagai Hazrapara senior basic Rwngnok songchamani fia tabuk o Rwngnokno kahamke frungjagya hinai koksil samung kasaka amchani lukurok saka Rwngnokno khorok thamchi ba srungnai rok tongui tongo fia Rwngnokni jora lai tongui bo sabo phaya fanose cheri naijagya hinai saka frungnai rok da phaino phainai rungsrungnai rok Rwngnok bskango nasingai ma tonglayo sal phaike Rwngnokni frungnai bokrokno okok silsamungno tui shungke mongsa khok khengmani nukjakliya jotoni slai wanama singsa hinke midday meal no kitingui cherai rokno kaham chamung charina khe haksalni kokse mai kumun bai toktei kuthung simino bakjago hapangni bukhaktei roharma chamung nungmung sodesh hokpaiya sungmung tisaka ma phasong abono kari koksil chamung hinke koktoma thumnai rok Rwngnokno sogima nukha hinke achomsa frungnai rok khotolo habai frungnani chenglai srungnai rokno haini bagai sungmung achaika kahamke frungjaka tong hayake buino phunukna phuru simida Rwngnokno frungnani chengjak আলু আর সয়াবিন আর ডিম ডিম রান্না করে সিদ্ধ দিয়ে দিয়েছেন কেরে ভাত ইটি খাওয়াইছেন ভাত খাইছে এই ভাত খাইছে পুরা ভাত tabuk nai thaiklayo rung tangbedek okok silsa mungrokno chiri nai tamoya prisheno fer angkha bising basang amchayo cherai khonai ro rungni manthai mania angai tongo Bureau Report News Now